Berikut pengakuan korban Edwin yang diduga dikeroyok oleh Sultan Iskandar. Mereka tu datang ke rumah. Datang ke rumah tu apa menelpon dulu? Idak, idak ada nelpon. Datang langsung dia masuk. Katanya ngomong, ada yang ngomong dari polisi segala macam. Ya, aku dak tahu kan. Ini gara-gara Sultan klarifikasi. Dia telepon video call sama Sultan. "Kau ke sini, yo. Ajak ke sini," kata dia. Ya sudah, Pak, ya udah ke situ. Ya enggak? Karena untuk klarifikasi, kata dia, biar jangan sampai jadi besar masalah ini. Pak, yo pergi sana. Berapa motor jadi? Banyak itu. Banyak motor. Lagi karena sesak, apa, pening, Pak. Bukan waktu, bukan belum, waktu di sini, waktu di sini. Di depan ada motor. Berapa motor kira-kira? Enam motor apa lima motor? Enam motor, ya. Banyak juga. Jadi salah sikok dibonceng itu, ya. Bapak dibonceng pakai motor, bukan pakai mobil, bukan? Aku kan nak ditaruh di, aku tolak. Dia, aku jangan kasar. Eh, dak? Aku ni dak bener. Eh, dak? Aku dak bener. Aku tanggung jawab dia tu. Kita klarifikasi. Eh, dak? Aku kan yang cak ini dak nyangko. Aku kan nyangko bahwa Sultan ni pendidikan tinggi, hah? Berpengalaman, berwawasan tinggi, tapi kok cak itu perbuatannyo. Seharusnya kan dia mengayomi. Marah boleh, aku terima kalau dia marah. Aku ngaku salah kalau dia marah. Tapi karena dia aroganisme, lah. Aku cuma lillahi ta'ala bae, paling aku mati di sini. Itu bae. Nah, waktu nyampe di situ, kan, yang diterima siapa di depan rumah, di depan rumah tu? Dia, Kandar sama dia di depan rumah berarti, di teras itu? Dak, di belakang pintu dia, suruh masuk rumah. Di teras kosong. Pakai baju apa dia? Pakai baju kuning, tanjaknya merah. Oh, pakai tanjak, pakai baju cak Sultan itu lah, ya. Yang sikoknya yang kecik, pakai tanjak warna putih, bajunya warna putih. Tapi dak tahu namanya yang kecik itu. Dak tahu, pecaknya anaknya barangkali. Anaknya. Barangkali ya. Mungkin lah, dak. Tapi ingat galo ya. Ingat, aku yang gebuk, aku ingat. Apa yang disampaikan pertama kali oleh Sultan itu? Kau katanya, ini sedunia, orang ngomong. Iya, maksud aku boleh-boleh bae sedunia. Tapi klarifikasi. Klarifikasi. Ya dak? Klarifikasi. Aku ni pemerhati budaya, seneng dengan budaya. Aku pengrajin seni. Ya dak? Aku seniman. Ya tolonglah, jangan rusak Palembang dengan ini. Aku punya anak, dia nanyo, "Siapa sultan kita?" Bingung. Dan masyarakat juga nanyo, gek. Nah, di situ. Jadi ada juga rasa, ya, lu ngomongin, kalau maaf, aku maafkan kesalahannya. Tapi kalau proses hukum, jangan dulu lah. Nah, waktu yang kamu datang tadi kan, nah, waktu dia mukul tu apa dia omongnya, mukul pertama tu? Wah, dia ngomongnya kasar. Ngomongnya kasar. Kasar omongannya. Cak mana misalnya? Bukan omongan yang harusnya diungkapkan oleh seorang sultan. Iya. Jadi, tangan mana dia mukul? Tangan kiri atau kanan? Kanan. Kanan, ya? Iya, di pipi ini. Di pipi. Dua kali. Kena di mana itu? Di sini. Itu yang luka tu kali? Itu yang luka, ya. Dua kali. Dipukul. Pertama di maki, ya, pertama di tangan, tabok, pokoknya dua kali pakai. Dua kali berarti? Dua kali. Dua kali. Aku bercerita yang sejujur-jujurnya, Pak. Apa yang terjadi. Sudah itu ada yang rambut warna agak kuning rambutnya, agak pendek, itu berapa kali ngepuk aku. Ya. Aku ingat kali ngepuk aku itu. Iya, iya. Ya. Tapi masih sadar, ya? Masih sadar. Ya. Dia ngepuk kepala, ada yang ini lah. Ada yang nendang dak? Katik nendang. Katik nendang. Dan ada juga yang nunjuk tisu ada, Pak. Aku perhatike. Ada juga kan yang nunjuk tisu, yang nunjuk aku minum, ada. Dan tidak segala wong di situ mungkin yang ini kan. Iya. Ada yang nunjuk minum. Kuhargoi wong itu. Iya. Enak, kuhargoi. Sampai sekarang aku ingat sama wong itu. Nah, dari dijemput sampai selesai berapa jam lah waktu itu? Oh, lama juga. Ingat dak? Pakai jam dak waktu itu kamu? Ya, ingat dak? Pakai jam aku. Sejam ada dak sejam? Kurang lebih lah. Kurang lebih sejam lah. Yang waktu polsek datang itu? Ya, pas aku lah berdarah-darah itu. Pas aku berdarah. Dibawa ke Polsek Kemuning. Pas yang ada yang budak pakai tanjak juga, tunjuk aku tisu, "Sabar, Kak," kata dia. Entah, insya Allah mudah-mudahan ya jadi sahabat yang baik lah kawan itu kan. "Sabar, Kak." Gitu ya. Jadi, dibawa ke Polsek Kemuning itu diselamatkan? Diselamatkan. Pakai mobil apa? Pakai mobil. Mobil patroli? Mobil patroli, mobil box kan. Kemuning. Oh, kan mungkin Polsek Kemuning itu lewat. Ndak tahu aku, tiba-tiba datang. Tiba-tiba datang. Siapa yang ngabarnya aku ndak tahu. Oh, itu. Nah, waktu di Polsek Kemuning itu apa yang terjadi, Pak? Ada nak, dia nak ngelaporkan aku undang-undang ITE. Pada saat itu aku lagi linglung, bingung, enak. Tiba-tiba disuruh ke Tabes. Oh, mereka disuruh. Mereka disuruh ke Tabes. Kami pergilah ke Tabes. Sambil ditabas aku nanyo, apo status aku ni? Dak, sampai aku digebuk macam ini. Kalau aku dak katek status, aku ngelapor sekarang. Dak. Ngomong samo siapo waktu itu? Ngomong samo SPK. SPK. Ingat dak SPK siapo waktu itu? Namo SPK-nyo Erwin. Erwin. Erwin Sah yang neken itu ya, yang lapor. Kalau macam itu, aku ngelapor. Ya sudah, Pak, kami terimo. Karena kami, kata Erwin, kami penegak hukum. Dak ada bela sana bela sini. Kalau Bapak ngelapor, kami terimo. Ya, aku ngelapor. Jadi kamu jadi status melapor itu ketika di depan SPK itu lah ya. Iya, tadinya kamu tuh nak dilapor ke Undang-Undang ITE. Dia ni belum melaporkan aku Undang-Undang ITE, sudah main gebuk. Harusnya kan yang namanya dia ngaku sultan, dia kan lebih ngerti. Lapor dulu prosedurnya, baru. Ini pada saat aku tanya belum ngelapor. Dia belum ngelapor. Setelah kejadian, setelah aku di Oh, setelah aku dikeroyok tu, iya, baru dia melapor. Oh, berarti laporan di Kemuning itu ditolak, eh? Iya, diarahkan ke Poltabes. Disuruh ke Tabes. Nah, jadi ya aku ngelapor ke Tabes, di BAP di Tabes. Oh, langsung di BAP, langsung diminta keterangan di situ lah. Atau tidak sengaja berarti kamu jadi korban, tadinya tidak jadi ke tersangka berarti. Iya, tidak sengaja. Karena aku sengaja, aku sudah pasrah. Tadinyo kalau Kanda itu bener-bener ngomong, aku sanggup istilahnya jalani hukuman segala macam secara benar. Iya. Tapi kalau dengan cara macam ini, aku dak nerimo. Aku juga punya harga diri. Aku wong Palembang. Iya. Nah, aku dak pernah main keroyok-keroyokan. Aku ribut segala macam selalu dewean. Nah, tapi kalau keroyokan ini, ya sudah, dak apa-apa. Oh, jadi setelah kamu diperiksa di SPK itu baru kamu divisum, eh? Iya. Divisum. Baru divisum. Nah, pas bayar visum bae, aku balik dulu, Pak. Cari pinjaman duit. Nah. Jadi bohong belaka kalau misalnya aku tadi di, ai, bohong belaka. Dan kemarin divisum lagi karena luko, eh, yang luko jahit 12 jahitan. Itu minjem duitnya, Pak, 500 ribu. Bapak setelah dari situ merasa sakit badan? Sakit, sampai sekarang aku dak, pala aku pening. Dikasih obat oleh Iya, pakai obat. Oh. Nah, kan terakhir ini kan yang Sultan Iskandar itu di KTP kan namanya Sultan kan memang. Itu ngomong ke dia idak ngeroyok nih. Cak mano sebenarnya itu? Sekarang aku serah ke dengan yang ahlinya, Pak. Mereka yang penyidik-penyidik itu malah lebih ahli. Iya. Jadi, dan aku juga beserta aku, aku bukan dewean, aku ni sama Allah. Ya. Aku ni sama Allah. Nah. Ya. Azab Allah tu lebih pedih daripada. Nah, sikok lagi, Pak. Sebenarnya kamu tu kenal tak sama Sultan itu? Sebenarnya aku tahu sama dia tu, Pak. Ya, dia tu ayuknya tu belaki dengan misan aku. Namanya Mahmud Drummer. Ya, jadi makanya aku berani mengkritik itu. Ya. Nah, itu. Kalau memang sifat aku kan hobi mengkritik, ya, mengkritik kebenaran. Jadi kalau memang ya aku salah, aku akui salah. Tapi jangan cak itu, oi. Aku lah ngomong pala sama Kandar, aku ni warga, Ndar. Ngapo kau gebuk macam ini? Masih be? Yang lain gebuk aku. Ngomong. Empat ngomong aku. Ngomong, ngapo aku diculik macam ini? Enak. Nah, itu. Oke. Harapannya apa, Pak? Kasus ini, Pak? Sementara ini itu tadi, aku kalau untuk kesalahan yang namanya manusia, ya aku mau maafkan. Tapi kalau untuk proses hukum saat ini masih sakit hati aku. Iya. Jadi dak katik kata damai? Katik kata damai. Sudah ada pengacara, ya? Iya, dan sudah dipakai dengan pengacara. Beda. Dari mana pengacaranya? Pengacara itu alhamdulillah gratis. Karena nengok aku tu luko parah. Enak. Katik rewang. Itu disediakan negara? Disediakan oleh negara. Siapa namanya pengacara? Kak Rahman namanya. Oh, Rahman. Rahman sama Kak Cek. Kak Cek. Jadi pengacara itu, "Win, kau dak usah pening-pening. Kau ni, ya Allah, ini aku berdarah-darah macam itu. Sudahlah." Kakekku suruh Rahman. Rahman aja ngawal aku. Pengacara. Ya. Ya, namanya manusia kan. Aku juga mungkin pernah salah, ya. Tapi jangan cak itu, oi. Ya, jangan cak itu. Oke. Terima kasih.